Teman Cidah makan unlimited Wagyu RM 185. Turun dekat J's Gate Dining, masuk dalam Esetan. Semua makanan dalam mie, unlimited refill Sabta Wagyu. Cidah ambil semua daging yang ada dalam menu. Seafood pun ada tahu. Dip dengan egg yolk, and salt pepper. Cidah tambah lagi daging, sebab awal lagi untuk stop, limit 90 menit.